ou pou etone, mwins ki 50%, lao 50% dimoun gagn mwins ki 25 000 roupi dan Moris, e preske 90% dimoun gagn mwins ki 50 000 roupi dan Moris. Donk, nou ena, e zis lao preske 1 a 2% Morisien ki gagn lao 100 000, hein, pou konpran enn tipe kouma nou bann fami, zot income, kouma ete. Donk, ena enn zafer ki nou bizin fer, nou bizin amelior lakalite de laklas mwayenn. Se pa zis loto la, nou pe koz tou an zeneral, loto, lakaz, lasante, ledikasion, nou pe koz tou. Pou ki nou amelior lakalite de lavi de laklas mwayenn net, se ki fode lekonomi grandi, grandi. E mwa, la se mo lopinion personel, hein. Nou bizin vinn enn to de krwasans pli vit, de 4, 5, 6, 7%. Ek Fabrice inn fek koz 2050, mo sir Fabrice to pou zwenn mwa ladan. Mwa, mo panse ki disi 2030, si nou resi amenn nou GDP, dizon 25 miliar de dolar, e 2050, pourkwa pa 50 miliar de dolar? Se enn rev. Me kouma ou pou al fer sa? Ou bizin grandi lekonomi. Kouma ou pou grandi lekonomi? Fode ou kree bann nouvo sekter. Mo'nn fek koz sekter AI. Taler mo kapav koz lor sekter finansie. E kan nou kree sa bann sekter la, lerla nou, anmemtan, nou kree bann job ki mie peye. Setadir, sa, ou lapey vinn plis. Se sa lobzektif. E dezieman, kouma Fabrice pe dir, mo anvi ankouraz bann zenn. Pans inpe zot vinn bann start-up antreprener, mikro-antreprener. Pans inpe zot si zot kapav vinn bann kreater danplwa de demin. E se koumsa ki ou kree larises. Lenn so success story, setadir ki kan an 2014, ti ena 16 milion dimoun ki ti investi lor stock market. Li donn twa enn lide di middle class, sa. An 2024, zot ena 170 milion dimoun ki investi lor stock market. Li donn twa lide di middle class, 10 fwa. A Moris, an 2014, ti ena 120 000 dimoun morisien ki ti investi lor stock market. Zordi, an 2024, 108 000 dimoun inn bese. Enn de bann rar pei kot inn bese. Donk, le problem, se pa, kouma dir, bes tax isi, donn allowance laba. Nou bizin, kan nou pe koz, nou pe batir enn lekonomi pou lanouvel zenerasion, se bann zafer striktirel. Nou bizin pran bann desizion ki petet zot 1 an, 2 an, 3 an, li kapav paret tre difisil, tre dir, me si nou reisi, rezilta la, zot tou pou benefisie de sa rezilta la.